Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжьаз иалкаахаз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Даҽа милаҭк ҳрылазмырҩашьо, ҳаԥсуа доуҳатә культуреи ҳбызшәеи рҭагылазаашьа иахьа ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Ҳтәылаҿы ацитрустә шәыр аингалара иаамҭоуп. Сынтәатәи аҽаҩра аҭагылазаашьеи аекспорт шазухои ртәы иазҳархиаз анҵамҭаҿы. Абасала ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара апрограмма, шәҳазҿлымҳаз. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәеи иалкаахаз арыцхәқәеи. Агәыҳалалра амш, ҳазну ашықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет аԥсахрақәа ралагалара. Астудентцәа рымш аҽны атәыла ахада Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҭаара уҳәа ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Иаҳхысыз амчыбжь азы мҩаԥысит Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара, уи аҿы 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аиҭакрақәа алагаланы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара апарламенттә еилакы аилатәара. Иалацәажәеит Урыстәылантәи афымцалашара Аԥсныҟа аашьҭра азҵаара. Аилатәара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган илҳәеит 2016 шықәса раахыс иаҳзымхо алашара Урыстәылантәи ишҳауа. 2020-23 шықәсқәа рзы уи иҳауан гуманитартә цхыраарак аҳасабала. Уи азы абиуџьет ԥара ҳшәаӡомызт, сынтәа Урыстәылантәи иаарышьҭуа афымцалашара ахәԥса шәалатәуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада Аслан Џьаниа имҩаԥигеит инеиҵыху аилатәара, уи иалахәын ахада иусбарҭа анапхгара, аиҳабыра, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, апарламенттә хеилакқәа рхантәаҩцәа, аӡбаҩцәа, аҳәынҭқарра ахада Урыстәыла имҩаԥигаз аусура алҵшәақәа дырзааҭгылеит. Иара убас ирылацәажәан аенергетика, аекономика уҳәа актуалра зҵоу азҵаарақәа. Абҵарамза 17 астудентцәа жәларбжьаратәи рымш азы Аԥсны Ахада Аслан Џьаниа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даҭааит, ихы рылаирхәит аныҳәа аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Астудентцәа ракәзар, ирыман алшара ргәы иҵхоз азҵаарақәа аҳәынҭқарра ахада иҭараз. Иаҳхысыз амчыбжь ахыркәшамҭазы асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аҟны имҩаԥган аиԥылара. Тема хадас ишьҭыхын аԥсуа культура аҿиареи ашәарҭадареи рызҵаарақәа. Уи иалахәын ҳтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ажурналистцәа. Аиԥылара шьаҭас иҟаҵаны ҳлыҿцәажәеит Ауаажәларратә палата алахәыла, аҳәынҭқарратә бызшәеи аҿиареи, аҵарадырреи, анаукеи, акультуратә доуҳаи реиқәырхаразы акомиссиа анапхгаҩы Дона Малиаԥҳа. Аԥсуа доуҳатә культура, ҳбызшәа, убарҭ азҵаарақәа, нас, аҵыхәтәантәи аамҭазы уи иаҳагьы иҵарны иқәгылоуп. Шәара акыр шықәса Пицундатәи актәи абжьаратә школ директорс шәыҟан. Иара убасгьы ауаажәларратә палата алахәыла шәоуп, иара акомиссиа, нас, уи азҵаарақәа рзын хантәаҩыс шәыҟоуп. Аԥсуа бызшәа азҵаара ишԥақәгылоу, иҵарны иқәгылоума, ӡбашьас иамоу, хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахын. Иҭабуп. Ҳара ауаажәларратә палатаҟны ари азҵаара, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, изныкымкәа иқәҳаргылахьеит ҳара ҳкомиссиа. Адепутатцәагьы знык аҟара иалаҳархәхьеит. Ҳәарада, уи иаанаго ари апроблема ыҟоуп иӷәӷәаны. Аиҳарак сара аԥсуа школ аҟны инеиԥынкыланы 30 шықәса адиректор сус зуит. Сара саҟара уи апроблема аӡәы издыруам сҳәар иашамзар ҟалап, аха знапы алаку зегьы ибзианы ирдыруеит. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, иара абри, абра астудиаҿгьы зныкымкәа салацәажәахьеит, иҿыцу акгьы сымҳәозар ҟалап, аха есааира ҩышықәса раԥхьа саналацәажәоз, иахьа еидкыланы иуҳәозар, аҽамԥсахӡеит уи аҭагылазаашьа, иаҽаԥсахзаргьы, еицәамхазар еиӷьымхеит ҳәа уҳәар ҟалоит. Сыгәы кажьгаха сцәажәара иашамзар ҟалап, аха аиашала ҳцәажәаны иҳамоу апроблема аӡбашьа ҳазхәыцроуп ҳазегь ҳамчқәа еилаҵаны. Нас убас азҵаара ықәгылоуп, ианакәызаалакгьы ашколқәа ирыдуп иара, ашколқәа ирыдырҵоит убри апроблема аӡбара. Нас са сгәаанагароуп исҳәо. Аԥсуа бызшәа есааира иара ала ицәажәо рхыԥхьаӡара еицхо иалагоит, иалагеит. Уаанӡа 20, 25 шықәса раԥхьа аамҭагьы ҽакала иҟазар ҟаларын, 20, 25 шықәса аибашьра ашьҭахьҵәҟьа акәын, макьана иахәҭоуп ҳәа ҳдыруазар ҟаларын ԥсышәала ацәажәара, аха аамҭа цацыԥхьаӡа, ҳаԥсҭазаара еиҳа еиӷьхацыԥхьаӡа, изызку, изыхҟьоу аҳәара уадаҩуп, аха ҳбызшәа гәықәсыжьхо иалагеит. Телехәаԥшроума, иарагьы абарҭ ауаажәлартә еилазаарақәа роума, лассы-лассы ишьҭырхуеит абри апроблема, сазыӡырҩуеит. Аха иҟаҵатәу ҳәа аӡәы иҭкааны иҳәом. Уажәы абри аԥсшәа афонд Гәында Кәыҵниаԥҳа дызхагылоу, уажәы ааигәа сазыӡырҩуан, даара аус шадыруло збоит ари апроблема. Ашәҟәқәа ҭрыжьит убас аԥштәы аҭаны, даара интерес рыҵоуп, иара са снапаҿы иаазымгаӡацт, аха телехәаԥшрала сахьахәаԥшуаз угәы иахәартә иҟоуп. Урҭ зегьы цхыраагӡоуп, ҳәарада, цхыраагӡоуп, аха иҟаҵатәи убри ашәҟәқәа ирыԥхьарц азы ҳәа ахәыҷқәа? Иҟаҵатәу аҭаацәа ирҭаххароуп рыхәыҷқәа аԥсшәа рҵартә еиԥш. Изхырҭахуи, изырҭахраны иҟеи аԥсшәа аԥсуаа рхәыҷқәа? Ус азҵаара ықәгылар ҟалаӡом, сара схатәы бызшәоуп, изысҭаххараны иҟои сбызшәа ҳәа азҵаара ақәыргылара азин ҳамаӡам, аха ҳазегьы ҳахдырра еиҟарамзар ҟалап, ада ԥсыхәа шыҟам ихәыҷы ихаҟынӡа инеигоит, аха изеилымкаауеи, изутәи? Абас азҵаара ықәургылар, сара абра ианакәызаалакгьы исҳәоит, зынгьы салацәажәахьеит, сықәгылара аамышьҭахьгьы шьоукы-шьоукы изгәамԥхазгьы ҟалеит, исарҳәеит, биашаӡам хәыҷык ҳәа. Сара мчыла усоуп излазбо, мчыла дырҵарада ԥсыхәа шҳамам здыруеит сара, издыруеит ҳәа акәӡам, убас еилыскаауеит, убас избоит. Сара мчыла ада ҳара ушьҭа жәахала ашәҟәқәа ҭыжьны, аинтерес дыркны мацарала иаҳзыҟамҵозар акәхап. Аԥсуа дарбанызаалак аԥсуа жәла змоу, аԥсуа школ ада ԥсыхәа шимам еилыркаатәуп. Аԥсуа бызшәа ада ԥсыхәа шимам. Уи азы аԥсуа школ ахь дышьҭтәуп. Аԥсуа школ ахь дышьҭырц азы ҳәа абызшәа идыруазароуп. Абызшәа абеирҵатәу? Аҩноуп, аҩны идмырҵаӡеит. Аха ушьҭа ҳара ҳаалаганы абри измырҵаз, абыржәыҵәҟьа ирҵа ҳәа мчыла ушьҭа уи акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Аха иҵегь абиԥарақәа мгылои? Ҳаԥхьаҟа иааирны иҟоу абри иӷәӷәаны зҵаара ықәҳаргылар, збызшәа ззымдыруа ахәыҷы, енагь исҳәо сара, ахәыҷбаҳчахь дрыдрымкылааит. Ахәыҷбаҳчахь днарымгошәа лбар, дарбан анызаалак убри абызшәа еилырҵоит лыхәҷы, дцәажәо дҟалҵоит. Нас, ҳәарада, актәи акласс аҟны даннаргалак, убрагьы ушьҭа дцәажәо дҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҳара ҳарҵаҩцәа арыцҳара иҭагылоуп, даара аџьамыӷәа рхаргоит, избанзар, ахәыҷы ашкол аҟны иааиуа амаҭәар дырҵозароуп, дара абызшәа ирҵара иалагоит. Абызшәа дырҵара амаҭәарқәа ирымоу актәи акласс инаркны, ишыжәдыруа еиԥш, аԥшьбатәи акласс уажәы ахәыҷы днаргеит аԥшьбатәи акласс аҟны, зынӡа ажәак уаҳа изымҵазаргьы ҟалоит аԥсшәа ахәыҷы. Изымҵаӡеит, избанзар, аурокқәа ахьынӡацоз иара арҵаҩы урокк шеиҭалҳәо еиԥш еиҭалҳәоит, ахәыҷқәа еилыркаауеит, еилызкаауа ирызналгоит, иззеилымкаауа ус итәоуп, даара убарҭ ахәыҷқәагьы рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп ҳәа исыԥхьаӡоит, рыцҳара иақәшәаны иҟоуп убарҭ ахәыҷқәа. Аԥшьбатәи акласс аҿы днеит, математика, акырынтә срылатәахьан сара аурокқәа рҿы. Математикоума, егьырҭ амаҭәарқәа роума, ԥсышәала зегьы мҩаԥыргоит уа. Ахәыҷы изеиҭалҳәоит, ихы бзиазар ҟалап ахәыҷы, аха акымзаракгьы изеилкааӡом, избанзар, абызшәа издырӡом. Абри исҳәо зегьы анацәа рхаҟынӡа инеирц сҭахуп, зхәыҷқәа ашкол ахь иназышьҭырны иҟоу. Шәыхәыҷқәа бзиа ижәбы, шәыхәыҷқәа пату рықәшәҵа, ирыцҳашәшьа, избанзар, аџьабаа даара иӷәӷәаны ирбоит ахәыҷқәа. Абызшәа рзымдыркәа иахьтәоу, сара абыржәы англыз бызшәала математика суҭар акрысылҵуа, акреилыскаароу. Абызшәа инаваргылан, нас, даҽа милаҭк ҳалазмырҩашьо, ҳкультура, ҳқьабзқәа, ҳдоуҳатә культура иахьа шәгәанала ашәарҭара иҭагылоума? Сара иахьа ацәажәара сналагеижьҭеи ашәарҭара ҳҭагылоуп ахысҳәо сиашамзар ҟалап, убригьы ашәарҭара иҭагылоуп. Абызшәа ашәарҭара иҭагылт, аԥсуара ашәарҭара ишԥаҭамгыло? Абызшәа ззымдыруа аԥсуарагьы изыҟаҵаӡом. Ҳаԥсуа, ҳара ҳаԥсуара, нас ҳдоуҳатә культура ҳа гәыҵәҵәас иамоу аԥсуароуп. Аԥсуара азқьышықәсқәа ирбылганы иахьа абранӡа иааҳгеит ҳара, иаҳхьчеит. ҳабацәа, ҳабдуцәа, уи зқьы абас схәыцуан зны-зынла, абри ҳтәыла аҟны шаҟа культура шьақәгылара рҭахны рҽаԥшьыргахьазеи, аха аԥсуара ихцак зегьы ириааины абранӡа иаҳгеит. Нас ас ҳҳәоит, ҳара Анцәа даҳхылаԥшуан, Анцәа ҳрыцҳаишьоит, уара, нас убригьы ҳабанӡарыцҳаишьало, дабанӡаҳхылаԥшло? Аӡә иаго ҳҳәаԥжь аҳәом, аӡы уанаго уаргьы унапҟьа ԥҟьароуп рҳәоит. Аԥсуара даара уик зынӡа аҭагылазаашьа цәгьаӡазар ҳәагьы сшәоит. Избан ҳәа санхәыцуа, нас, ишдыруа еиԥш, ахәыҷы раԥхьатәи ицәажәаратә ԥышәа, раԥхьатәи ишьаҿа, аихгара, зегьы ахьыҟоу аҭаацәа рҟноуп. Иабанӡа ихәҭаны, иабанӡа иоуа ахәыҷы аԥсуа ҵасқәа реилкаара иҭаацәара аҟны? Иҟоуп даара, сара нас ирацәаӡаны аус зуит ашкол аҟны. Исҳәар исҭаху, аҭаацәа бзиа ҳамоуп ҳара, даара. Зеилкаара ҳараку, зыхәыҷқәа аԥсуара рызназго, аха убарҭ ибзиоу ҳәа иҟоу иаҳҳәап, 80% ыҟазар, 20% убарҭ ирыгзар ҟамло, сара процент иԥхьаӡо сабатәаз, аха ус снаскьаны сахынаԥшуа исҳәоит. Ирызутәи, иҟаҵатәи убарҭ аԥсуара рылааӡаразы ҳәа. Ашкол амацара азхома? Абас зны-зынла ашколқәа иҳадырҵоит ҳара, абри ашкол аҿы ирылшәааӡароуп ҳәа. Иашаҵәҟьаны ҳара аҭакԥхықәра иҳақәу ҳадҳхӡом, ҳҟәаҟәа иқәҳхӡом, ҳара иаҳтәуп, аха ашкол амацара ари залшаӡом. Ирылаҳааӡо рацәоуп, рацәаӡоуп. Абас гәаанагара сымоуп, шәагьҵаауеит ҳәа, аԥсуара иахәҭоума ашкол аҟны маҭәарк аҳасабала абжьагалара ҳәа. Аха аԥсуара амаҭәар ҳазыҟаҵома ҳара арызнагара? Избанзар, уи рызназгаша иара специалист даҭахуп. Аспециалист ҳәа иҟоу, сеилыскаауеит уа аетнограф днеины ишырзимҭо, урҭ ҳара ҳшколқәа рҿы ҳара ҳҟны инеины уаҩ маҭәар шрырымҭогьы здыруеит. Ҳәарада, ирызҭо аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы иоуп. Дызбанӡазыҟаҵоу аԥсуа литература арҵаҩы, алитература бзиаӡаны издыруа, арҵаҩ бзиаӡа ҳәа иҟоу, илшоит абри амаҭәар рызнагара, ишахәҭоу еиԥш. Амаҭәар дааины уаҩԥсы ирзеиҭеиҳәар, асасдкылашьа зеиԥшроу, аԥсуаа рҿы ишҳамаз наџьнатә, нас еиҳа пату шиқәҵатәу, уи аиҭаҳәара аҵкьыс алитературатә тема иадкыланы идырбазар еиҳа еиӷьӡами? Акырӡа еиӷьуп ҳәа сыԥхьаӡоит, сара сырҵаҩцәагьы саарацәажәалоит уи атемала ашкол аҟны. Рызегь сара исықәшаҳаҭуп, сара исҳәеит ҳәа акәӡам. Уи убас аргументқәа ааргоит, ишьақәзырӷәӷәо сара сгәаанагара. Иаԥсаӡам аԥсуаа ҳзы амаҭәар аԥсуара алагалара. Аурыс школқәа рҟны, егьырҭ амилаҭ школқәа рҟны иҟарҵар ахәҭазар ҟалап, аха аԥсуа рҵаҩы аԥсшәа рызҭо илылшартә дыҟоуп дырҵаҩ бзиазар. Уи данырҵаҩ бзиаха ашкол аҿы даныҟала, ирылҭартә дыҟоуп. Дыҟамзар, ирызҭоит, дҟалаӡомоуп. Баша ибжьаагалоит, аурыс иҳәашьа галочка азы ҳәа. Иахьатәи аамҭазы шәышкол аҿы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Иааидкыланы, нас, ахәыҷқәа, уажәтәи ахәыҷқәа даҽакала иҟоуп, нас, ари иааҳакәыршаны имҩаԥысуа асоциалтә ҳақәа роума иара, нас, ирбо аинформациа рацәаны ирымоуп, ишԥаҟоу иахьатәи ахәыҷқәа? Ҳара ҳашкол ԥсуа школуп. Сҳәашьа иашамзаргьы ҟалап, аха ус иаԥӡым аԥсуаа рҟны ухы урҽхәо, аха уи сара исыбзоураӡам, аколлектив иабзоуроуп, ҳазегьы ҳабзоуроуп сҳәар ҟалоит. Ҳара ҳашԥсуа школу убартә иҟоуп ашкол агәар уанааҭало инархкны. Рхымҩаԥгашьа, агәашә аҟны ушоурыжьуа, ашә аҟны уанааиуа урыжьума, аклассқәа уҩналома, уимоу абри ҳахәыҷқәа ҳаманы џьара театрк аҿы ҳцама, џьара акы ыҟазар ихықәу залк аҟноума, ихцақь ҳахәыҷқәа ылмыҩшьо, ирылымҩашьо ирдыруан, ари Пицундатәи аԥсуа школ ахәыҷқәа роума рҳәо, убас ахымҩаԥгашьа рымоуп. Ҳәарада, уи зыбзоуроу акласс напхгаҩцәа роуп, акласс сааҭқәа рҟны есшәахьы, акласс сааҭқәа имҩаԥырго иара иазкуп, аԥсуара иазкуп. Аха ус сҳәар, ҽакала исҳәаргьы сыгәрагьы жәгом, аха иабанӡацәажәо ахәыҷқәа ԥсышәала? Аԥсуара ҟарҵоит, ҳәарада, иҭҳарбаз. Иҟарҵоит. Аха зегь ԥсышәала ицәажәоит ҳәа сҳәар иашаӡам, изымцәажәо даара ирацәаӡоуп, егьырҭ ашколқәа шыҟоу еиԥш, изҳәогьы ыҟоуп, изымҳәогьы ыҟоуп. Абри аԥсуара рылааӡара анаҳҳәо, сара абас, ианакәызаалак абас исҳәоит, изыхҟьеи? абас изеицәахеи уажәы. Аибашьра ашьҭахь, аиҳарак абри ауадаҩрақәа аныҟаз анацәа, аибашьра анынҵәа, закәытә џьабааз ирбоз, закәытә џьамыӷәа ирхарга анацәа, акрырҿазҵоз, зҭаацәара акрырҿазҵоз анацәа ракәын, ахацәа усгьы ртәы жәдыруеит, усҟан еиҭаҵуа иҟамызт, аблокада ыҟан. Дара цаны афатә ааргон. Иахьа асааҭ 6 рзы, 5 рзы ашьыжь шаанӡа дҩагылан ан, Ԥсоу дцон, уаҵәы данаауазгьы ыҟан, данзымаауазгьы ыҟан. Ахәыҷқәа рымала ианеидхалозгьы ыҟан. Рааӡашьа лзымдыруа ҳәа акәым ан, рааӡаха анлымамыз ыҟан. Убри аҭагылазаашьагьы абиԥарак бжьанаршәеит ҳәа зуԥхьаӡар ҟалоит, избанзар убри абиԥара занацәа заха рмоуз, исзыӡырҩуа ҭамзар ашьҭа асыцҵоит рҿаԥхьа, ирхылҵыз рыхшара иахьа рыхәыҷқәа ашкол ахь иааиуан. Дара аҭаацәагьы, анацәа, абацәа, урҭгьы ҳара ҳҵаҩцәа роуми, 37, 35, 36 зхыҵыз роуп, еиҳахазгьы ыҟоуп, усҟан зегьы актәи акласс иауааиз, усҟан актәи акласс иааиз 37 иахьа ихыҵуеит, егьи иреиҳау ыҟами, иҵегьы. Даара убри ҳԥырхагахеит, ҳәарада, ҳара ҳаԥсуара ацәыӡраҟны. Нас абри амамзаара, арыцҳара, аб ахаҵа ироль аҭаацәара рҟны иаркәадеит ҳәа, убригьы сара сзы ҳәа даара зҵаара ӷәӷәоуп ианакәызаалакгьы. Сара иқәсыргылоит зҵаара, ахаҵа дагуп иахьабалак, аколлектив аҿоума, ашколқәа рҟны акәым, иахьабалак. Нас ари ҳара ҳгәы иалоу аиҳабыра рҟны аҳәсақәа зырмышьҭуа иаҳҳәоит, аха нас уахьгьы инарышьҭааит, сара саԥырхагаӡам, саргьы сыԥҳәысуп, аха исҳәар исҭаху, аҭаацәара рҟны аб ироль хәыҷык инылыҟәхалак, саҭарымҵааит, уи сара абацәа еиҭасҳәахуеит, зегьы рыӡбахә сымаӡам. Аха убарҭ аԥҳәыс лнапы зегьы нанырҵан, дара наскьаны инатәеит. Абжьасрагьы иҟалаз, арыцҳарақәагьы иҟалаз ҳахәыҷқәа, аха иаҳарак абри аамҭазы абацәа рхаламырхәра иахҟьаны, абиԥарақәа хәыҷык ихьысҳаны иҳауз ҟалазар ҟалап. Иара аизарақәа анымҩаԥаҳгогьы анацәа роуп иааиуа, ахацәа ааиӡом. Ианакәызаалакгьы, сара ашкол санҭаз исгәалашәоит, сара сабгьы ашкол аҟны дцон аизараҟны. Сангьы данцоз ыҟан, аха сабгьы ашкол аҿы днеиуан. Хымԥада. Хымԥада, уи иахәҭоуп ҳәа рыԥхьаӡон, избанзар, абыржә зны-зынлагьы абас ианаҳҳәо, аб иашәымҳәакәа шәымун, аб иасҳәар димшьои? Уара, аб зыхәыҷы дызҭахым дыҟаӡам, ан лаҵкьыс еиҵны дауибахо аб. Убригьы ҽазнеишьак алҭароуп. Аха уи са исҳәеит ҳәа лара даҽазнеишьак алҭаӡом. Аҭаацәара реизарақәа рҿы абри азҵаара ықәсыргылон сара лассы-лассы. Агьырахь иаҳԥырхагахаз иҟоу, ҳәарада, афеисбук. Ҳхархәашьа ҳмоуашәа сгәы иабоит, саҭарымҵааит, саргьы сҭоуп афеисбук, схы иасырхәоит. Даара, сара аинтернет даара ахархәара асҭоит, схазы иҭызго аинформациа даара ирацәоуп. Агьырахьгьы зны-зынла сҭалоит, ари ацәажәарақәа иҟоу срыԥхьоит. Шәанаџьалбахеит, ҳабанӡанеи ҳара аԥсуаа? Абри раҳаргьы сҭахуп сара. Аха патуқәҵара ҳәа ҳара иаҳԥхьаӡо арбан? Амҩаҿы ҳҽырԥшӡаны агылароума? Аха патуқәҵара ҳәа иҟоу ацәажәара, ацәажәараҟны ҳара ҳкультура, ҳцәажәаратә культура даара илаҟәит. Афеисбук ыҟамызҭгьы, уажәы иҟәырхааит сымҳәеит, аха афеисбук аныҟамыз ҳара урҭ ҳхы иақәнаҳаргаӡомызт абас ацәажәара. Афеисбук аҿы аӡәы акы нҭаҵаны, изакәызаалакгьы иааиҳәоз анааргәамԥха, ицәа ккаӡа иааихырхаанӡа иааицырҵараны иҟаӡам. Сара еиҳаракгьы изыҩуа иаҵкьысгьы, абни алаикқәа ықәзыргыло, уамашәа избоит, шәанаџьалбахт, шәыла аахтны шәахәамԥшуа, шәамыԥхьо иану, уара, аҳәынҭқарраҿы уи сара аполитика салацәажәаӡом. Имҩаԥысуа исгәамԥхо рацәазаргьы ҟалоит, сара иҟасҵо згәамԥхо рацәазар ҟалоит аҭаацәа, аха сара убас ҭаацәак срылоуп ашкол аҟны. Убри иаҳдырҵазар ҟалап абас ахымҩаԥгашьа, дунеи ахаан аҿыҭаӡәӡәа иааины иаҳмацәажәаӡацт. Абри уанызбо шьоукы-шьоукы афеисбук аҿы рхы иақәнадырго, даара сгәы ашьҭоит. Абри иамыԥхьои ахәыҷқәа, абри ирымбои? Даара пату змоу ҳәа иҟоу ауаа хазынақәа рхы иақәнарго, рҿы иақәнадырго даара ирацәоуп. Аҭакԥхықәра иӡзароуп дарбанызаалак аҿар ԥхасҭазтәу ауаҩԥсы, аиҳарак аиҳабацәа ираҭәам рҿыҭаӡәӡәаа ацәажәара, зыӡбахә рҳәозаалак. Иарҭаххар аизарақәа, амитингқәа ҟарҵоит, ауаа еизаны, иаарыцырхрааны, ирбалак рҳәоит, рнапқәа инырҟьоит. Иабажәбахьоу шәара митингк иҟарҵо, ауаа еизаны, ҳахәыҷқәа аԥсшәа рҳәаӡом, арыцҳара ҳҭагылеит, ҳаԥсуара каҳажьит ҳәа, уи рҳәаӡом. Ирҳәо аӡәы интересқәа ахьчара азыҳәа рҿы ҭыӡәӡәаа афеисбук аҟны ицәажәоит. Иахәҭам ҳаздыруеит, сара исҳәо ишыҟарымҵо здыруеит, ари сара иахьа исзыӡырҩуа. Аха схәыҷқәа ма ашкол аҿы исырԥхьо азыӡырҩып, мышкызны нас сиашоуп ҳәа сырдыруазар, сыгәра ргап, убарҭ дара ирзымӡырҩкәа ма са исзыӡырҩып. Даара сгәы снархьуеит абри аҭагылазаашьа, убригьы ҳаԥхасҭанатәит. Аԥсуара арбан иаҳҳәо, аԥсуа ҵасла ахымҩаԥгашьа ҳзымдыруазар, аиҳабы ҳара иҳамҵахьеи, Лакрба иҩымҭа «Алабашьа» ишьапы ианылаирс, ишьапы ианалала, иажәа далгаанӡа аҷкәын ҿимҭӡеит, избанзар аиҳабы дцәажәон. Уара уажәы аиҳабы уҿы ихы каҳа иацәажәозар, аиҳабы изимҳәо ианырҳәалакгьы дзаанимкылеи ҳәа, дизаанымкыло ихԥатәы ақәиҵон. Аха абас иахәҭоуп ҳаздыруеит. Сара нас шьҭа саргьы шәахьсҿаԥшуагьы избоит сықәра. Сара амҩаҿы адунеихаан савсӡом, иашамкәа избаз. Избаз зегь сҳәоит ҳәа акәым, аха дааныскылартә збозар, иасҳәоит, уиашама, аҩыза, уиашама, ахәыҷы ҳәа иасҳәоит. Сашәақәлак иҳәозар, убригьы аанкылашьа сақәшәоит. Сеиҳабацәагьы ыҟами, аха сеиҳабацәа рҿы уи сызҳәом. Иҭабуп сахьаашәыԥхьаз. Хәыҷык сгәанҵны сцәажәозар, аҭамзаара шьҭасҵоит ателехәаԥшцәа раԥхьагьы, шәарҭгьы. Уи сгәаанагароуп, сара исҳәаз сгәаанагара аӡәгьы мчыла идыскылаӡом, ус сара схәыцшьа салацәажәеит, иҭабуп. Иҭабуп шәаргьы. Сынтәа ҳтәылаҿы амандарина ацәаҩра зеиԥшроу, уи аингалара шымҩаԥысуа, ацитрустә шәыр аҭираҿы иҟоу ауадаҩрақәа, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы аҳазаалхра аусура уҳәа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭа. Иҩежьӡа афҩы лаҳа-лаҳауа иуаркалеиуа аԥсуа мандаринақәа аҭирҭақәа дыртәхьеит. Ари ашықәс ҿыц шааигәахаз ҳазырдыруа, ашәыр бзиа ирбоит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла асасцәагьы. Аха ара иаадырхәо амандарина зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа аҭира залыршахаӡом, уи експорт ҳасабла идәықәырҵоит Урыстәылаҟа. Иааидкыланы, сынтәа Аԥсны иззыԥшу аҽаҩра ҳалацәажәозар, ҵыԥх аасҭа еиҵоуп, 30 000 тонна рҿынӡа инаӡоит. Аха ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа иажәақәа рыла, уи ахаҭабзиара акырӡа еиӷьуп. Ари ҵыԥх аасҭа, хымԥада, имаҷуп, аха иара аҽаҩра мандарина иаҳа имаҷуп, аха иахьмаҷу азыҳәан иаҳа хаҭабзиара еиӷьуп. Избанзар, амандарина ашьапы иаҳа имаҷны ианаҿу, иаҳа ибзиоуп, убри аҟынтәи ауп. Ахә усгьы уи аџьармыкьа ишьақәнаргылоит, нас, уи ахә ацәа шаҟаҩ ыҟоу, иара иаархәо ахаҭабзиара злабзиоу, убри аҟынтәи ахә шьақәдҳаргылаӡом аҭира азыҳәан. Ҳара ишьақәҳаргылоит ахә аиҳабыра еилазаара аҟын ишьақәдыргылоит, абри ахә аҟынтәи аҳәазақәа алхра азыҳәан, нас аҳәаза ҳәа иззыԥшу уи карантин аганахьала, госстандарт, нас 0,01% уи зынӡа имаҷӡоуп, таможня сбор ҳәа иҟоу, урҭ зегьы-зегьы уи иазгәеиҭартә акәӡам, аха убри аҟынтәи, цифра аҟынтәи абас ишьақәыргыланы 24 мааҭ аҟынтәи абарҭ алхрақәа, аԥара, нас аҳәаа ианахыҵуа, анаплакқәа иахьынтә иахырхуа. Урыстәыла ирыдаҳгалеит. Урыстәыла 24 мааҭ аҟынтәи ирмыӡбаӡеит. Урҭ дара абри атаможниа ахә шьақәдыргыло дара Урыстәыла рзакәанқәа ишақәнашәо, 28 мааҭ аҟынтәи иргоит абарҭ уалԥшьақәа иахырхуа, нас аԥарақәа. Уигьы ҟанаҵоит, нас, 10 процентк НДС иԥхьаӡоуп Урыстәыла иахьаланагало апродукциа, уи, нас аԥара убас ишьақәдыргылоит. Идыруп аҳәаанырцә аалыҵ адәықәҵаразы аҩ-ҳәаак ирхысыр шакәу, аҳазылхратә ԥҟарақәа рҽырымԥсахӡеит. Амандарин аҳәаа иахызго ицзароуп абарҭ ашәҟәқәа: аҳазылхратә декларациа, акарантинтә сертификат, атауар-транспорт шәҟәынҵа. Бжьаратәла ацитрусқәа аҩ-ҳәаак рахыгара кьылак иартәоит 12 мааҭ. Аԥсуа ган акәзар, иазыԥҵәо ахәԥса хырхәом, убри аҟнытә аҳәаанырцә иаргоу ашәырқәа рҟынтәи аекономика уиаҟара анырра амам. Урҭ аԥарақәа ҳреспублика абиуџьет ианыԥшӡом. Аԥсуаа рганахьала аҳазылхра иаҟәыҵит акыр шықәса раԥхьа. Уи иҟаҵоуп анхаҩы адгылара иҭаразы. Наплакқәа, амандарина абра иаахәан, дара Урыстәылантәи иааны абра иаахәан изго, убырҭ рмандарина иаархәаз ахыхь даҽа 12 мааҭ рҟынӡа, 11, 12 мааҭ рҟынӡа аҳәааҿ ирызтәоит. Уи апартиа дуқәа абас инцо. Апартиа маҷ цозар, машьынак адамцозар, еиҳаны итәоит, избанзар, анхаҩы ма дара рнаплакқәа, анхаҩы имандарина ҿыхны, иара имашьына иақәҵан, машьына дума, егьума иман ддәықәлар, даара ицәуадаҩхоит Урыстәылатәи ақьаадқәа раҟаҵара. Избанзар, убарҭ анаплакқәа заа ақьаадқәа ҟаҵаны абра иаартуп, анаплакқәа хыгараан ирыцхраауа, урысшәала уҳәозар, участники внешнеэкономической деятельности. Урҭ официалла, нас, анаплакқәа аартны ашәахтәқәа зегьы ршәоит, аналогқәа ршәоит, аҳәынҭқаррахь дара рнапалка аҟынтәи урҭ анаплакқәа усуцәоуп, бизнесменцәоуп убри аҟынтәи, убарҭ рыла иаҳа ирзымариоуп агара. Урҭ, нас, дара рыхә ақәырҵоит, убри азыҳәан, нас, уи изакәаным ҳәа ус аҟаӡам, дара ирго аԥара еиқәышҳаҭханы иршәаны, нас, дара рхьахьыргоит. Абҵара аҽеиҩшамҭазы ацитрус шәырқәа реингалара иаамҭоуп, аха аҽаҩра аҭагалара иалагеижьҭеи мызкы еиҵам. Урыстәылаҟагьы адәықәҵара иаҿуп, уажәазы аиагараҿы уадаҩра ыҟам. Абри асезон анааигәаха, еснагь ҳколлегацәа ҳареи Урыстәылантәи аиԥыларақәа ҳамоуп, ҳазалхра дара рколлегацәа дара еиқәшәоит, ҳара ҳколлегацәа ақыҭанхамҩа иалаку аганахьала ҳаиқәшәоит, убраҵәҟьа еснагь иҳармариарц азыҳәан даргьы ҳаргьы ҳқәшаҳаҭра ҟалоит. Аха апроцесс андәықәлалак, маҷк иаԥырхагахо иара аҭыԥан апроблемақәа цәырҵуеит, аха акызаҵәык иаҳзыҟарҵо ҳара абарҭ амашьына дуқәа рымҩа хазы иҟарҵоит, амашьына хәыҷқәа дара еиламларц, агәаран маҷк ԥсыхәа ахьынӡамоу имгыларц, уажәы азыҳәан макьана ирацәаӡам, аха зегь дароуп, маншәаланы ацара иаҿуп. Ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иқәнагалаз ақыҭанхамҩа ахы ӷәӷәазҭо ахәаҷамаҷақәа ракәзар, сынтәа Аԥсны еизыргараны иҟоу ацитрустә аалыҵқәа ԥаса еиԥш иаԥырхагамхаӡеит. Избанзар, урҭ рнырҵәаразы ахәшәқәа анхацәа ирызшан, зыҵлақәа аус рыдызулаз рҽаҩра еиҳа ибеиахеит. Ҳара ацхыраара ҳаман абиуџьет аҟынтәи, аҳәынҭқарра абиуџьет иҳарҭаз аԥара ақыҭанхамҩа рҿиара аҟны 10 миллионк аԥара азоужьын, абри аҵиаақәа зегьы рыхәшә ааҳхәеит. Убри араионқәа ишаны ирыман, изҭахыз абри ацитрус аунхарақәа, еиҳараӡак аунхарақәа, еиҳараӡак анхацәагьы изҭахыз зегьы ироуртә иҟаҳҵеит, нас ирыхәшәтәын, егьин, хәыҷык ахаҭабзиара цәгьамкәа иҟоуп. Изҭахыз, нас, ус баша иахәаԥшуа акәым, изҭахыз аџьабаа адбалара. Амандарина ҭазгало анхаҩцәеи ахәаахәҭыҩцәеи хықәкыс ирымоуп ашықәс ҿыц ҟалаанӡа иҭины рџьабаа ахәԥса роурц, аха истандартым ма зыԥшра ҽеим ашәыргьы рацәоуп. Уигьы аԥара ҭныҵырц азы аус рыдызулаша азауадқәа ыҟазароуп. Иахьа апроектқәа ҳрыхәаԥшуеит, абри Асовет ҳәынҭқарра аан ианыҟаз аконсервтә зауадқәа ауаҩы иааирыхуаз зегьы-зегьы ахьрыдыркылоз. Нас изҭахыз аҳәаа хыганы, аҳәаа ахьӡмысҟан ҳәынҭқаррак акәын иҟаз, Урыстәыла иааргон, аха изҭахыз ара иаларҵартә иҟан. Ахә хәыҷык имаҷзаргьы иаҳа изымариан. Убри изы аҭагылазаашьа иҟаларц азыҳәан аусура цоит. Уи сара макьана иҟамлац аус салацәажәар сҭахым, аха убри аҩыза анаплакқәа ҟамлакәа абри апроблема зыӡбо даҽа ҭагылазаашьак аҟаӡам. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа иазгәеиҭеит ашәырқәа аус рыдуларазы анаплак маҷқәа быжьба аус шруа ҳтәылаҿы. Аха хархәарада иаанхо ашәыр зегьы даҽа аалыҵк алхразы уи зынӡа имаҷуп. Анаплакы «Золотой берег» азҵаара аӡбара аҽазнашәоит. Рыгәҭакқәа иреиуоуп Аԥсны изызҳауа ашәырхкқәа зегьы рыдкылара. 45 хкы аалыҵ аҭыжьра азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Уи еиҳарак аекспорт иазырхазаауеит. Процента 1,5, может быть, 2, это на внутренний рынок для наших производств, там, соков и для тех, кто использует концентраты. Да, а остальное всё будет экспорт. На экспорт ориентировано, российский рынок в основном и в Турцию. Производство соков, концентратов, производство кормов для животных. И в планах, чтобы вся, не только сельхозпродукция цитрусовая, а плоды, и хурмы, и фейхоа, то есть вся некондиция, вся порча, то есть вопрос, связанный с порчей, там, при транспортировке, некондиция для населения будет закрыт. Он может уже реализовывать то, что портится, то, что не востребовано на рынке. Крестьянин может спокойно сдавать на предприятие и уже иметь какую-то прибыль. Есышықәса анхацәа тоннала икарыжьуеит хархәарада иаанхаз ашәырқәа. Ирацәа-имаҷу уигьы аԥара ҭнырхыр рылшоит, уи адагьы анаплакы усурҭала еиқәнаршәоит 400-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Там какие блоки у нас? Мидия, устрица, отходы от мидии, устрицы, отходы от жом и так далее, от наших переработок цитрусовых и остальных плодовых. будут идти на производство кормов для рыб, и там у нас УЗВ будет осетровый, лососевый, гумус и так далее, всё жизнедеятельности рыбной продукции будут идти на удобрение теплиц. То есть вот так вот всё замкнуто у нас есть производство до 40, до 45 новых видов продукции будет производиться на предприятии. Будет занято около, не около, до 430 человек местного населения, да, и плюс почти всё сельское население, которое захочет сдавать свою продукцию к нам. Аҳәынҭқаррагьы адгылара рырҭоит уи аус аҿы, уажәазы ашәҟәқәа реиқәыршәара иаҿуп, аартра ргәеиҭоуп иааиуа ашықәс азы. Правительство в лице Минсельхоза, Минэкономики и Кабинета министров, да и президента очень много нам помогает. Мы сейчас ведём переговоры с одним из банков, с Российским экспортным центром, которые будут нам делать кредитную линию, проектное финансирование будет поэтапно, да, и это, там у нас будет вообще восемь производственных блоков, отходы от одного будут сырьём для последующего блока. Ԥара зызшәо Урыстәылатәи абанкқәа роуп. Ари кредит ҳасабла ироуран иоуп акредит, нас иргьежьтәхоит, аха ари аҩыза напы ақыҭанхамҩа производство есымшагьы нас иаҭахуп ашықәс рацәаны ахы ҿнахыртә еиԥш. Аригьы 10, 12, 15 шықәса аҟынӡа аҭаххоит ахы ҿнахыртә еиԥш, аха абанк уаҩыза линиа аадыртыртә еиԥш аҭагылазаашьа ауп. Ари ҳара Урыстәылеи Аԥсни ҳаиҩызара иазкуп, абри аҟынтәи алҵшәа иҟалоуп, ҳақәшаҳаҭрақәа ақыҭанхамҩа аганахьала, нас убри аҟынтәи ҳара, нас ари инвесторцәа ара иааны Урыстәылантәи ма даҽа шьоукы идыргыло наплакӡам, ари аԥсуаа иртәхо наплакуп, иҳәынҭқарратәӡам, наплакы хаҭалатәи наплакуп ауаа иртәхо. Аха проблема зыӡбо, избанзар, Ацитрустә культурақәа рааӡара Аԥсны ақыҭанхамҩа ахәҭа хада шьақәзыргыло акәны иҟан асовет аамҭазы. Иахьа аҭагылазаашьа аҽаԥсахзаргьы, уи ашәырхга ҳтәыла аекономика иҵегь хаҳа ранаҭо, уажәшьҭа ибрендхаз аԥсуа мандарина хымԥада ирҿиалатәуп. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абҵарамза 18 рзы 80 шықәса ихыҵит Аԥсны аполитикатә, ауаажәларратә усзуҩ Виачеслав Михаил-иԥа Цыгәба. Ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи рус акыр иазааԥсахьоу Виачеслав Михаил-иԥа изеиӷьаҳшьоит агәабзиара ақәра рацәа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.